Mabili talaga ako guys ng bago. Kalo-kalo kasi. Araw, gabi. Ayan. Gosh. Thank you, Malin. Guys, if you want my IG, Bobo, mali. Mali. Ala! Ang hirap pag may nails, no? Thank you, Sky. Thank you. Thank you, Sky. Thank you, Province. Thank you, Maris. Thank you. Thank you. From Elephants. Hi up. Titutalin itaw. Titutalin itaw. Hey, Gracie Boy. Hey, please. Thank you, Mali. Thank you. Okay lang. Inaantok na ako. Philippines. Wala kaming klase guys ngayon. Kaya ako'y bored na bored sa buhay. Malungkot sa buhay. Pobre. Chicago guys. Malungkot ako guys sa buhay ko. Malungkot sa buhay ko. Ngayon tinatamad na magbigo pa. Gusto ko na mabuhay ng Hi, Mr. L. Hi, Alires. Gusto ko na mabuhay ng mapayapa. Guys, sendan niyo na ako para sipagin na ako mag-live. Natamad na ako mag-live eh. Thank you, Mali. Thank you so much. Ay, booking man. Booking man yan. I'm 18. I'm 18 years old. I'm 18 years old po. How very young.